Ya rẽ mosã sẽn tɩ Wẽnnaam yeele: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khayru raziqin. La yãmb sẽn yãk bõe ning masã n na n kõ tɩ yaa Wẽnnaam yĩng kũune, n yãk n na n teed tɩ yaa sẽn na yɩl n manege, n maan tɩ yaa ãdem-biisi, maan tɩ yaa tʋʋm ning sẽn na n tʋme n sõng Wẽnnaam bõn-naandsã, tɩ yaa manegr pʋga. Wẽnd yeelame tɩ yãmb sẽn yiis bõe ningã, bãmb Wẽnnaam na n ledsame. Bɩ d bãng tɩ ãdem-biig tʋmd dĩinã tʋʋmde, tɩ yaa arzɛk wɛɛngẽ, bɩ yaa bãngr wɛɛngẽ, bɩ yaa pãng wɛɛngẽ, ledsgã nengẽ wã yẽ Wẽnnaam dogla a meng ne yel-kãng soaba. Rãnd le sika be tɩ Wẽnnaam sakr poore, bõe ning sẽn yiis woto tɩ yaa ma-biis n naag taab n yiisã, Wẽnnaam na n ledsame. Rãnd le yaa tõnd maan doose n paamd doosã yel-sõmde, sã n pa re Wẽnnaam dɩka alkawla tɩ bãmb na n ledsame. La la kɩta masã tɩ ned fãa tẽeda tẽ sõngo tɩ fo sẽn maan neer fãa gill kɛpɩ, a pa na n yɩ sababo tɩ Wẽnnaam saas fo paoog ning fo sẽn paama ye. Rãl maan ned pa sɛd arzak ye. Ayo, Wẽnnaam kolgã yaa toore, fo me sẽn maan neerã yaa toore, la fo wa yetɩ Wẽnnaam sẽn kõ foo tɩ fo yãk n tʋm neerã tʋʋmdã, n yaa dĩinã tʋʋmdã, n na n teela tɩ yaa yẽ la sabad fo arzɛkã na n sa, yẽ soaba ka fasem n zemse. Yaa rẽ n sõma tɩ yãmb na n yãame, sã n pa ned sẽn mi Wẽnnaam, a yetɩdame tɩ ayei n yaa tɩ b sõng sẽn pa sõaba yaa, a fo sã n dee pãm fo meng n na n naabe. Tɩ Sɛɩtãn kõ nebã kibare tɩ b tar yẽnda n tʋmne, tɩ b sã n sõng tala a wei fo n tõkd piiga. Wãnde yaa sẽn na yɩl n yẽ tõnd tɩ da tʋm tʋʋm neer sor ye. Bala tʋʋm neerã, bɩ sẽn yet tɩ b rãmb data sõngrã, yaa Wẽnnaam yemse, yaa Wẽnnaam n leb n peeg-ba n wa fo nengẽ tɩ fo yɩ sabab tɩ b yella manega. Bao pʋʋs Wẽnnaam baraka. Rẽ n so tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam, a sã n da zĩig n wa yẽ tɩ neb n kẽ nabiyaam soolmã pʋga, la a nabiyaam sẽn gesa mikame tɩ rãmbã yaa neb sẽn dat sõngre. Zĩig pʋgã nabiyaam alhaala toeemdã sũ-sãamã keelem. Bala nabiyaam pa rat n wa yẽ Wẽnnaam yemsã pʋga n tɩg n yɩɩda a ma-biisã tɩ ma-bii kẽnd ne alhaale, tɩ alhaala pa sakd gesg ye. Bala ninsaal tara wakata sã n be rẽnsã, a menga sã n kẽnd la a sẽn lamsde ne n tɩ yaa bõe faagr n be yẽnda alhaala pʋga. Nabiyaam sã n yẽ buudã la b sẽn yikd zĩig pʋgẽ n vẽneg b sũurã pa noame ne sahaabsã, la b na n sɩng saglse n yeelba: kumu ila jannatin, yik n yãg n zoe n kẽng n tɩg n paame arzãn n kẽebo, tɩ arzãna arduha samawat wal ard, a yɛlmã ya wa saase la tẽn-gãngã sẽn na n taaba. Sahaabsã sã n kelg nabiyaam koeesã, ned fãa sã n yik fãa la a sẽn yisda n tar n wa, tɩ nabiyaam na n tigme tɩ b rek n na n sõng b rãmba. Wãnd yɩ nabiyaamã zogdo, yɩ sahaabsã zogr la woto. Rɛl kɩta masã tɩ sɩd pʋga wala ma-biisã me n tʋm tʋʋm bãmba, tɩ ma-biisã leb n peresdẽ tɩ b modg ne tʋʋmdã, b ra wa mag tɩ yaa wala tʋʋmdã sẽn maan woto yaa na nams taab ye. Ad yaa na yɩl n maneg tõnd mensã, n maneg tõnd ne taabã, n maneg tõnd vɩɩmã, la yɩ sabab me n leb n põsgd Wẽnnaam nengẽ. Sã n pa rẽ yaa, ad Wẽnnaam tɩ n dilg ned fãa tɩ seke, la Wẽnnaam ka maan woto ye. A yeelame tɩ sã n maan woto bala, sãangã na n yɩ wʋsgo. Neb n be tɩ bãmb rãmbã nengẽ, bãmb pa tõe n yiki n dɩk bũmba n tõog n zã t'a yɩ sõm n pa yeeb ye. La yaa neb n na n deege n yãk bãmb me sẽn na zã alkad ningã, n maneg bãmb me nengẽ wã, tɩ bãmb yaoog n tõog n paame n tõog n zã tɩ yɩ manegd zãabo. La la kɩta masã tɩ pʋgẽ be Wẽnd yet tɩ d maan sugri la tõog n tʋm neere tɩ ad ledsgã bee ne bãmb Wẽnnaam. Wẽnnaam me yaa yaooleng naaba, a yaa naab nins sẽn mi tõnd fãa kɛpɩ alhaala n na n yao ned fãa tɩ seke. La yaa rẽ n so tɩ yãmb sã n leb n gese, y na n mikame tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam kõ vẽenem n yeele bee ka be sẽn na n vẽege ralame tɩ Wẽnnaam sik malɛk. Malɛk-kãng me sẽn yɛsã yaa gom yɛng bal la a gomda: Allahuma ati munfiqan khalafan wa ati mumsikan talafan. La malɛka yetda woto soaba: Wẽnde kõ ned ninga sẽn yãka n nafe fi sabilillah, ledse a soaba sẽn yiis bõe ninga, ledse a soaba sẽn yiis bõe ninga. Pa maana ned ning sẽn vẽeg beoogo tɩ Wẽnnaam loka lame tɩ bũmb-bɛɛ nengẽ t'a sɩd yãk n na n kõ fi sabilillah, a sã wa yiisd n bɩ a bãng tɩ yẽ na sẽn yiisã, yẽ ret la b lebg n le ledsa bũmb to-be, tɩ yẽ sã n leb n data, a na n le mika lame. Yaa tõnd ne ne maan pa be tɩ tõnd pa ne kai sã n pa rẽ, ya wala fo sẽn tʋk f ret l f zugẽ wã n yãkd n dɩtẽ, fo sẽn yãk yembr n na n kõ wã, bao f bãng tɩ b lebg n le sagla yembre, fo nugã sã n le tʋm fãa, fo na n yãam n yiis n leb n dɩ tall n nafa pʋgẽ. La Wẽnnaam ledsgã yaa woto. Kɩtame tɩ doaag ning sẽn maannã yaa bee sẽn vẽeg fãa yel-kãngã yaa woto. N yaoomã sãn ningd doaag sẽn pa bõe pa do sõng ye, yẽ masã ya wa kãabse tɩ ned ning sẽn paamã tɩ Wẽnnaam loaka tɩ yẽ gãd dega n zĩ n yet pa yit ye. B yeelame tɩ b kẽes sãang yẽ soabã nengẽ. Ges, fo sẽn na n yãk wa sɩ billi n ka na n dɩ ye, n pa na n kõ ye, n zãada bal n gete, hal n tare n t'a wa tɩg n bedge, n wa tɩg n põoge. Wakat kãnda pa le nafde, pa le tõe n dɩk n tʋm baaf yɛsa. Lal wakat kãna fo n konge. Fo me sẽn zãada n pa rɩt la f pa kõtã, lal wilgame tɩ ledsg pa na n ledse. Fo zĩig ne yẽ bala. Ya rẽ n sõma tɩ hadis wa n bilgame. Neb nins f yãkd n kõt fi sabilillah wã. Tɩ yaa wala ned sẽn yel fuugu, tɩ fuugã yaa zemsa a yãoogã tɛka. La a sẽn yãk n kõ fãa, la fuugã sẽn sigda. A sẽn yãk n kõ fãa, la fuugã sẽn sigda. Hal n wa tɩg n taa rũmã, n kẽnga na wã, fuugã wa n tɩg n vuuda tẽng t'a sã n kẽnda, la fuugã meng sẽn yẽesda na karemã t'a kẽnda. Yã wã soab yaa ned ning sẽn yãkd n kõte Wẽnnaam yĩng kũune, Wẽnnaam diinã pʋga. La ned ning me sẽn t'a pa kõta, yẽ soab nengẽ fuugã sẽn yeelg t'a be yãoogã zugã. Yẽ menga sulgd n gedã t'a pa sigd ye. Tɩ yẽ yãabda ne tɩlɛ n dat t'a sigi. Sã n takd n bala pa kẽngd baa ne. Rale yʋʋm ka tɛka tɩ fo ket n ges ne fu-koɛɛgã bala. A pa na n lud fo yãoogã menga, pa na n gom n na n luda fo yãnde. Rale kõat ne beer soaba yaa bõn-bilgr la b sẽn bilg woto wã. Tɩ wilgdã tɩ paam yam sõngo, tɩ fo yaa kõatã, la f leb n yaa tɛɛsdã, yã wã yaa segl sõng sẽn yi Wẽnnaam nengẽ. La wẽna lok n lɩ maoongo, wẽna lok n lɩ maoongo. Tɩ ninsaal sẽn tʋm neer buudã fãa kɛpɩ, a na n mika la Wẽnnaam nengẽ. Ya rẽ n sõma tɩ Wẽnnaam gom ne tõnd alqur'ana pʋgẽ yeele: in ahsantum ahsantum li anfusikum. Yãmb sã n maan neere yaa, pa ned la yãmb maan n na n kõ wa, ad yaa mense. Rũndã tõnd yetame tɩ d maana neere n kõd mabiisã. Bɩ d bãng tɩ hakɩɩka pa woto dɛ, yaa tõnd mensã la tõnd sẽn maana. Bala fo sã n tʋm tʋʋm na n pa na n paam yel-sõmde, a pa yĩigd yĩns wa. Yaa rẽ n sõma tɩ tʋʋmdã tʋmdame, tɩ mabiisã na n deegame n naf b mengẽ. Yɩɩm soaba tõnd me na n paama nafa be, yaa yel-sõmde. Tõnd leb n na n paama nafa, tõnd ne mabiisã sʋka, tõk n na n paasame. Bas yɛrrã na n zĩndame, nonglmã na n zĩndame. Yaa rẽ n sõma tɩ hadis wa n wilgdame tɩ yãmb kõ taabã woto meng paasda nonglem. Tahadu tahabu. Kõ yẽ taab tɩ yãmb na n nonga taaba. La kũun pa tõe tɩ fo wa rat n na n kõ maga tɩ mam sã n ka paam rĩndaare pa na n zems ye, na n zemsame. Kõta fo me pa n tõoga tɛka, la ad ka rẽ ning Wẽnnaam sẽn kõ fooma. Ned sã n pa tõe n kõ ned kiuug-kiuugu, bɩ a sem n kõta soaba ba yaa kiuugã tãab tãabo. Fo sã n pa tõe n kõt kiuta sõore, bɩ fo mõneg tɩ ba yaa yʋʋm vugri, fo me tall sẽn na n kõobo. Sã n pa tõe n segda soab yʋʋmd n kõtẽ, fo sẽn wa n sega wakat ning fãa, fo me sẽn tar bõe ning bʋs yãk n kõobo. Tɩ wãnde paasda mabiiri, a leb n paasda diinã nonglem. Yaa rẽ n so tɩ yãmb sã n ges sahab sẽn yɛɛ pʋgẽ, Abdullah bin Omar, Omar biiga Abdullah wa n kẽname n yɩ Madin n dabd Mak, tɩ yaa so-toaka. Sorã zug bal la a seg neda. A sẽn seg neda, neda kẽnda ne nao. Tɩ yẽ yaoog n zoa a yʋgemde la a zoa bõanga. Leb n vila zugã peende. La a sẽn seg neda woto wã, la a sẽn yek n sigi. A sẽn sigã, la a sẽn dɩka rũm-zãmbdgã n yeel tɩ b kõ neda. Tɩ yãmb mi tɩ ned sã n kẽnd kẽ woko, baa sẽn zo bõe ninga, a wat n dat n toeema bõn-zãmbdgã la yel n pemse. A zao yʋgemdã la yaamsã sã n wa, la a sẽn sigd n zomba bõanga n pemsd bõangã zugu. Ra la sẽn seg neda sigame n dɩk yẽ sẽn da zoa soabã n na n kõ neda. N leb n vilga peendã n kõ neda t'a reeg n vili. La yẽ menga lebg n na n peng peend n na n vili, n kẽna. La nebã maan yel-solemde. Tɩ yaa bõe la woto? Ned sẽn be weegẽ, kũun kɩdg sɛka la n bal wa. Ba fo ra rɩk rũngã sãbsg n kõ a menga, a na n pʋʋsa baraka. Fo wa na n dɩk rũng tõr n kõ leb n paasa peende. La a yet ã-ã tɩ nin-kãngã soabã kaana abuhu wuddan li abi Omar. Neda sẽn kẽnd woto wã, wilgame t'a saamba wɛ. A ra yii yẽnda saamba Omarã zao. Rɛl tɩ yẽ rat n na n tõk rogem ning sẽn be, bɩ zoor ning sẽn be, b ragdbã yiibã ne taab sʋka. Rɛl sã n mikame tɩ tʋʋm-kãngã buud nafda a soaba, bɩ d bãng tɩ tõnd tʋm tʋʋm ninga yẽ na n tɩg n yɩl ne nafa. D na n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paasd fãa kɩ ned pãnga, Wẽnnaam paasd teelgo Wẽnnaam diinã pʋga. Tɩ yaa sẽn yeelã, hadis rãmb wakat tɛk n teesd n bala, tɩ ned ning sẽn tʋmda tʋʋm-kãngã buudu, seka lamba tɩ yẽ ne nabiyaamã na n naaga taab arzãn pʋga. Arzãnã paam n kẽ pa naana wa. Fo leb n kẽ arzãnã n tɩg n na n pẽneg nabiyaamã. N na nabiyaamã arzãn ning sẽn yaa arzãnã tẽngã, yaa wã paanga pa reemdɛ. Bɩ d bãng tɩ nabiyaamã sẽn pirs tõndo, ned fãa sãn dɩk wã ninga yame, a ka le baood goamã taab yɛse. Goamã yab wa pirsa n paas kay, sã n pa rẽ zoe n tara a yɛlsg zĩiga. Mi tɩ f sã n tʋm tʋʋm-kãnga, wẽnd saka poorã yita neere. La wẽna sõngd fãa gil kɛpɩ. La leb n bãng tɩ nabiyaamã bugsame, neb sẽn na n kẽed kɩɩbsã wɛɛngẽ, la pagba wɛɛngẽ n wẽgd b hak rãmbã. Nabiyaam zãbda yel-kãnga. Bala nabiyaama alayhi salatu wassalam a wa ne hadisi yetɩ wãna: "Allahumma inni uharriju alaykum haqa daifaine." Soaba Wẽnde, mam weegdame la m leb n kengd zabre sahaabsã zugu la lislaambã zugu, ned ning sẽn wa n tɩg n yeebda nin-valemsã yiibã hak rãmba. Nin-valemsã yiibã, alyatim walmar'a, yaa kiib ne pag la nabiyaamã sẽn tolla tɩ wilgame tɩ pag yaa nin-valenga. Ba pag sã n mik t'a meng sãoome, ba sã n mik t'a sɩd beeme, pag menga rata teelg wakat fãa n dat n modg n kõ a hak rãmbã. Bala ãdem-bi valengã a yaa nin-ka tɛka Wẽnd n be n tɩg n yɩda. Yaa rẽ n sõma sã tɩ b ratame tɩ b gũus nin-bãmbã rãmb hak rãmbã. Kɩɩbsã yẽ la tɩ n pa na n goma la bãmb la valem sẽn tɩg n yɩda n dat tɩ d modg n ges sõma. Tɩ bala fo sã n kẽ b hak wa pʋgẽ na n yeeb fãa, Wẽnnaam pa na n bas tɩ yella kẽng wakat dɛ, b yõkda foo zĩig pʋgẽ. Bala bãmba rãmbã zĩime n dat b haki tɩ fo kẽ be n na n yeebe. Bɩ d bãng tɩ lislaam mengã na n deebẽ rũng la fo gʋʋnda n sõm n kõ a yamna la f kõ a kooma la f leb n da wa tɩg n dogla zĩib ning sẽn na n komsa ye. Haki bãmba fo sã n pa gũusa, Wẽnnaam yõkda fo dũni ka menga pa na n ta laasre. Bɩ d bãng tɩ ãdem-biig n tɩg n yɩda, d bãng tɩ ãdem-biiga n tɩg n yɩda. Yãmb yãame tɩ pag la sẽn yɩ sabab n dɩk wa yũuga b le t'a bas t'a yẽ menga gilg n bao rɩɩb n de wa ayo, yẽ menga na n paga la roogo na yɩl n sɩbga tɩ Wẽnnaam bʋta sɩd maan kaalem tɩ b yet tɩ yaa sabab tɩ b na n sɩbg alkiyom daare. Bala sã n da bas rũngã yaa a yitame n gilg n bao rɩɩb n de la yẽ sẽn pagã n yaoog n pa kõ a rɩɩbã haki wã la b sẽn na n yõka wã. Ned pa yɩɩd sababu tɩ yaa rũng wɛɛngẽ tɩ b na n sɩbga tɩ wa yaa ãdem-biimã tɩ b bas nin-kãng soab ye. Bɩ d sã n zãad pʋg-kõapã bɩ yaa kɩɩbsã, d modg tɩ ba tõnd sã n pa tar n na n kõb wakat fãa sõng ning sẽn mi wa tɩ b yet tɩ b rɩk n taasã, tõnd modg n taasa hakɩɩka. Tɩ d sã n kẽ be n yee fãa a yeta musak nedo ralle haki bãmba maa tɩ yaa kiibã menga faadã bɩ yaa pʋg-kõapã faadã maa tɩ yaa kũun sẽn mi n kõ woto wã, a fãa kɩ lebga bãmb haki rãmba t'a rata gũusgu, a pa rat yeebg ye. Tɩ yãmb yãam tɩ bugsg n wa ned sẽn na n dɩt kɩɩb arzɛka n maanda toog ka be. Fo sã n dɩta fo bãng bala tɩ yaa jahanam la f rɩt Wẽnnaam neng alkiyom daare. Tɩ rata maan tɩ d maan gũusgu, d sã n ka tar sẽn na n paase bɩ d da kẽ pʋgẽ bee n na n yeeba ye. La d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõngdo, Wẽnna yãagd tʋʋmdã pʋga, Wẽnna wa n tɩ baasd baas neere. Tõnd me sẽn paam bõe ning n na n taas taab yibeoogd kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna nafa n kõdo, Wẽnna kɩta yɩ bũmb sẽn na n zẽkd fãa kɛp darja. La le na n tɩ baasa pʋʋsmã ne wala d sul kãsengã yaa ahal sunna wal jamaa bɩ d yãame tɩ b représenta rɩka koɛɛka yibeoogã n na n taas tʋʋmdã sẽn tol n ninga. Yaa sẽn yeelã yaa bãmb yõgenegã sẽn tall pãngã n kɩt tɩ sul bõonegã tʋʋm woto wã. Wala tʋʋm bãmba buudu, Wẽnnaam sã n maan tɩ yẽgdã sã n tõog n sɩd bɛdem n sala a manege na n mikame tɩ pʋgẽ be bala wila na n pusame wã. Yaa wala sẽn bilg sengrã n yetɩ koodã f sã n bʋd bõn-been yɛng t'a wa tõog n na n wese, yaa yẽgdã n yɩ sõmbo. Sengrã sã n pa yɩ sõmba la yel n tɩ willa tõog n wom a pus yib meng ka na n tõo pa na n gom zĩisã yopoe. La yaa sẽn wilg tɩ Wẽnnaam sõngr poore yõgenegã sã n ket n paasd pãng fãa na n mikame tɩ wila me na n kell n tẽeme tɩ naf la a gũbgi tõnd tẽngã gill fãa kɛp tɩ Wẽnnaam sã n sake. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõngo lislaambã taoodame ne wala nimbãan nebã zãabo, Wẽnna sõng tẽngã rãmb me ne nimbãan nebã zãabo. Tɩ d meem tɩ sɩd pʋga tõnd sẽn be vɩɩm ning masã wã lebga sõng taab wakat masã bala. Bala musagsã yaka tɛka sõngdbã ratame la l kɩtame tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna lok tõnd rɩt ningsã barak rɩt la tɩ tõnd me tõog n zã taaba la l tee taaba tɩ yella yaa woto. Wẽnnaam tũusa yemse tɩ yaa bãmb n na n ges Wẽnnaam tʋʋmdã tẽn-gãngã poor zukaane la Wẽnna kɩt tõnd me na n nin-bãmb rãmba ne tʋʋma la neer sõma ne Wẽnnaam tõog la yɩllem tɩ na n pʋʋs taab baraka. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yɩlmã taare tɩ yaa naoor yim soaba tõnd me sẽn seeda misrã pʋka. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnd sõng tɩ da yẽ tɛk ye, Wẽnd sõng tɩ da yẽ tɛk ye, la Wẽnna kell n yolsd vɩɩmã n paase wa tɩ baasd baas neere. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, walhamdulillahi rabbil alamin.